ala ulau tadi alaman. Jadi bahwa non nami mahamu tu bagas muna tu bagas nomor tua sikak ni bagas muna maun upasahat tami huwa kami hamu boru nami doho bere nami tu bagas muna. Ama par musik nami. Gabi mang kami. Maeda mama godak panugui sautogu hami boru nami doho bere nami. Boru nami mana sida tu bagas ni nasida sikak inganan nami senior. Maeda mama. Jalang. Mauli ate maadi hamu raja di hula-hula nami. Dinong sikop tututugu hamu. Iyan akot nami mabiremu. At tu bona pasugit tuluat muna. Dileo tuam makarina tiur tu hita. Bo hita museng. Pajupang di bagasan las ni roha dia ka ulaon na balgay.